Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatu rabbi wa salamuhu ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Jamaah kaum muslimin, sidang Jumat dengan Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan kita semua, yang telah mengadakan kita semua dari ketiadaan, yang telah memberikan begitu banyaknya nikmat, makanan, minuman kepada kita semua, dari kenikmatan-kenikmatan yang tak akan pernah kita mampu untuk menghitung-hitungnya dari masing-masing yang kita dapatkan. Maka itulah salah satu cara untuk menjadi seorang hamba yang betul-betul bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya ketakwaan. Karena itulah satu-satunya bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala, bekal ketakwaan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala,
Allah katakan di dalam surat Al-Baqarah ayat 197, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Maka berbekalah kalian semua, wahai hamba-hamba Allah. Maka sesungguhnya sebaik-baik bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala, sebaik-baik bekal menjalani kehidupan panjang, kehidupan kekal abadi selama-lamanya setelah kematian adalah bekal ketakwaan. Berusaha semaksimal mungkin menjalankan ketaatan kepada Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan menjauhi segala macam bentuk yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan kepada baginda Nabi kita tercinta Nabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, yang kita senantiasa berusaha bersemangat untuk mengucapkan salawat dan salam kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, karena itu salah satu usaha kita untuk memperkenalkan diri kita masing-masing kepada beliau sallallahu alaihi wasallam, karena tidaklah semua salawat dan salam yang kita ucapkan di setiap harinya kecuali Allah Subhanahu wa taala akan memperdengarkan, akan mengantarkan suara-suara kita semua kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun beliau sallallahu alaihi wasallam tidak berada di dunia saat ini. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua orang-orang yang akan diberikan kemuliaan yang tertinggi pada hari kiamat kelak, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama Nabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam di surga Allah Subhanahu wa taala tertinggi, maqaman mahmuda. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin sidang Jumat Allah Subhanahu wa taala. Seorang mukmin ketika menyelesaikan ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala, apapun itu, terkhusus ibadah-ibadah yang Allah agungkan, ibadah-ibadah yang Allah muliakan, di puncak-puncak peribadatan seorang hamba, seorang anak Adam kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu di bulan Ramadan, maka dia senantiasa berusaha untuk mawas diri, berhati-hati untuk selalu bersemangat dan meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala pasca bulan Ramadan. Tidak sebagian di antara kita yang dimana ketika selesai bulan Ramadan, kemudian kita merasakan kebahagiaan tanpa sedikit pun ada rasa kesedihan di dalam hati kita masing-masing. Bahkan kita tidak merasakan beratnya meninggalkan bulan Ramadan. Seakan-akan bulan Ramadan itu justru waktu-waktu momentum yang memberatkan kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seharusnya seorang mukmin ketika mendapati bulan Ramadan, dia sangat-sangat berbahagia. Ketika dia telah menyelesaikan bulan Ramadan berlalu, dia sangat-sangat bersedih, bahkan meneteskan air mata. Salah satu usaha kita untuk menjadi seorang mukmin yang betul-betul Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surat Al-Baqarah 183 yang semua kita menghafal ayat tersebut, adalah di mana Allah Subhanahu wa taala menjadikan tujuan utama, sebab utama disyariatkannya ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan yang paling berkah, di waktu yang paling mulia, adalah Allah katakan di akhir ayat tersebut, la'allakum tattaqun, agar kalian semakin bertakwa. Di ayat berikutnya 185, wala'allakum tashkurun, agar kalian semakin bersyukur. Agar kalian semakin bertakwa dan agar kalian semakin bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kapan? Terkhususnya setelah bulan Ramadan. Ada dua hal yang disebutkan oleh para ulama, yang setidak-tidaknya dua hal ini kita rasakan, kita dapati, kita pertahankan, kita perjuangkan sampai ajal menjemput. Karena kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tidak di waktu-waktu tertentu saja, tidak di tempat-tempat tertentu saja. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak diibadati di waktu-waktu tertentu, di tempat-tempat tertentu, tidak. Di semua waktu, di semua tempat, kita diwajibkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kaum muslimin sidang Jumat dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam surat Asy-Syura ayat 23. Allah katakan, "Wa may yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna." Barang siapa yang mengerjakan suatu amalan kebaikan, apapun itu, terkhusus di bulan Ramadan, melakukan begitu banyaknya aktivitas peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala, amalan soleh yang begitu banyaknya, kebaikan yang berlipat-lipat ganda ganjarannya, barang siapa yang melakukan itu semua, nazid lahu fiha husna, maka kami akan betul-betul memberikan kebaikan yang banyak setelah itu. Setelah kapan? Setelah melakukan suatu kebaikan amalan soleh. Maknanya adalah sesungguhnya tanda diterimanya amalan soleh seseorang, terkhususnya
Amalan yang sangat agung yang kita kerjakan, yang kita perjuangkan di bulan Ramadan adalah kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin bersemangat untuk menjalankan ketaatan-ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya sallallahu alaihi wasallam, berusaha untuk terus berjuang untuk melakukan kebaikan-kebaikan dalam rangka mempersiapkan kehidupan kita setelah kematian kita kelak. Maka oleh karena sebab itulah Al-Imam Al-Hasan Al-Basri menyebutkan inna min jazail hasanati al-hasanatu ba'daha. Sesungguhnya balasan yang Allah segerakan di dunia sebelum nanti di surga dari amalan soleh seseorang, tanda diterimanya amalan soleh seseorang adalah al-hasanatu ba'daha. Dia berusaha untuk istiqamah, dia berusaha untuk terus mempertahankan kebiasaan-kebiasaan ibadah yang dia lakukan, yang dia perjuangkan, yang dia amalkan di bulan Ramadan. Maka ini tanda pertama yang harus kita pertahankan agar semua perjuangan berat yang kita lakukan, yang kita amalkan, yang kita perjuangkan di bulan Ramadan betul-betul diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai amalan yang berat kita yakini bersama, ibadah kita di bulan Ramadan berbeda jauh ibadah kita di selain bulan Ramadan. Lebih berat di siang harinya dan di malam harinya. Maka Allah akan memberikan ganjaran yang tidak terhitung dan tidak terhingga. Balasannya dan surga yang tercepat akan Allah berikan kepada orang-orang yang betul-betul mendapatkan puncak-puncak kemuliaan di bulan Ramadan. Maka jikalau kita tidak mendapatkan keutamaan di bulan Ramadan dari amalan yang kita kerjakan, sehingga Allah Subhanahu wa taala menolak amalan-amalan kita semua, sungguh betul-betul kita termasuk orang-orang yang merugi. Maka kita berusaha setelah itu waspada, mawas diri, terus bersemangat, bertekad bulat untuk terus istiqamah dalam rangka beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita lalai dalam menjalankan kewajiban-kewajiban kita sebagai anak Adam, sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala yang diciptakan untuk hanya menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, kaum muslimin sidang Jumat dengan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita berusaha untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya ketakwaan, karena itulah bekal utama, bekal satu-satunya bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala di kehidupan yang panjang, kehidupan yang kekal abadi selama-lamanya. Kemudian poin yang kedua yang disebutkan oleh para ulama, dua hal yang perlu kita perhatikan, yang perlu kita usahakan, yang harus kita pertahankan setelah menjalani ibadah kepada Allah SWT di bulan Ramadan, atau dalam artian lain, dua tanda amalan soleh kita diterima setelah kita beribadah kepada Allah SWT di bulan yang penuh dengan keberkahan adalah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Muhammad ayat 33. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu athi'ullaha wa athi'ur rasul wa la tubtilu a'malakum." Wahai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan janganlah kalian itu membatalkan, menghapuskan, menghancurkan amalan-amalan kalian. Pahala, ganjaran, kebaikan dari amalan-amalan yang kalian persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ayat ini turun kepada para sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Imam Ibnu Katsir menukilkan perkataan anaknya Umar bin Khattab, Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma. Beliau menyatakan, "Kunna ma'syara ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kami ini adalah sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami ini adalah orang-orang yang terdekat, itu artinya dari manusia yang terbaik, Rasul yang terbaik, Nabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau menyatakan, semua kami para sahabat, kunna ma'syar ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu nara laisa syai'un minal hasanati illa maqbul. Kata beliau, semua para sahabat ketika melakukan amalan-amalan soleh,
pasti mereka meyakini amalan soleh yang mereka kerjakan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka meyakini itu semua. Kami para sahabat semua meyakini dari amalan soleh yang kami kerjakan pasti diterima. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menegur mereka semua para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta nazalat hadhihi ayah. Kemudian turunlah ayat ini. Surat Muhammad ayat 33 menegur orang-orang yang terbaik setelah para nabi dan para rasul, yaitu para sahabat, generasi yang mulia, generasi yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Ternyata amalan-amalan yang mereka lakukan, amalan yang begitu luar biasanya, Allah sampaikan kepada mereka, janganlah membatalkan amalan-amalan kalian. Maknanya adalah ada kemungkinan besar amalan-amalan para sahabat yang mereka kerjakan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga para sahabat saling berdiskusi ketika ayat ini turun kepada para sahabat. Faqalu ma hadzal ladzi yubtilu a'malana. Salah satu di antara sahabat bertanya kepada sahabat yang lainnya, dari apa yang ditafsirkan oleh Rasulullah SAW dari ayat ini, apa yang menyebabkan amalan-amalan kami ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, dibatalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka para sahabat mengatakan, sebagian para sahabat mengatakan kepada sebagian yang lainnya, faqulna al-kabairu al-mujibatu wal fawahishu. Dosa-dosa besar, kemaksiatan-kemaksiatan yang kita lakukan, kejahatan-kejahatan, keburukan-keburukan yang kita lakukan, itulah yang akan menyebabkan amalan-amalan soleh yang kita kerjakan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya adalah kaum muslimin sedang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Poin yang kedua ini adalah menuntut kita untuk terus mawas diri, berhati-hati, menjauhi kemaksiatan-kemaksiatan, dosa-dosa apapun itu, sekecil apapun itu, akan memungkinkan dan sangat memungkinkan dan memiliki kemungkinan besar akan menghapus kebaikan-kebaikan kita. Jadi jangan sampai semua perjuangan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala batal begitu saja disebabkan dosa-dosa yang kita lakukan pasca bulan Ramadan. Ini para sahabat, generasi yang terbaik, diancam oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan membatalkan kebaikan-kebaikan amalan kalian. Lalu bagaimana dengan kita? Jauh sekali kedudukan kita di antara para sahabat-sahabat. Justru kita lebih mawas diri, berhati-hati, menjauhi segala macam bentuk yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan taufik kepada kita semua untuk mendapatkan dua hal ini, sehingga kita betul-betul termasuk apa yang Allah sebutkan di akhir ayat-ayat yang Allah sebutkan tentang bulan Ramadan, la'allakum tattaqun wa la'allakum tashkurun. Amin ya rabbal alamin. Wa sallu wa sallimu wa ra'akumullah ala hadzal nabiyil karim kama qala Allah azza wa jalla, inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم إنا نتوجه بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تملأ قلوبنا بالإيمان والتقوى وباجتماع بنبيك الكريم وبجنتك النعيم يا حي قيوم برحمتك نستغيث. اللهم بارك لنا رمضان، اللهم سلمنا رمضان، اللهم تسلمنا منا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما حييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم أصلح ولاة أمورنا وأئمتنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبعك رضاك يا رب العالمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. استووا واعتدلوا سووا صفوفكم أقيموا الصفوف luruskan rambut. الله أكبر. الحمد لله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحية لله. اللهم علينا ولا شريك له. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. السلام السلام ورحمة الله.